UYeremiya, isahluko sama-34. Ilizwi elafikayo kuYeremiya livela kuYehova, akubona ukuba uNebhukadnetsare ukumkani waseBhabheli enempi yakhe yonke, nezikumkani zonke zelizwe eliselulwalweni lwesandla sakhe, nezizwe zonke, uyalwa neYerusalem nemizi yayo yonke. Lalisithi, Utsho uYehova, uThixo kaSirayeli, ukuthi, Yiya, uthethe kuZedekiya ukumkani wakwaYuda, uthi kuye, Utsho uYehova ukuthi, Yabona, ndiyawunikela lo mzi esandleni sokumkani waseBhabheli, ukuba awutshise ngomlilo. Ke wena akuyi kusinda esandleni sakhe. Inene, uya kubanjwa, unikelwe esandleni sakhe. Amehlo akho awabone amehlo okumkani waseBhabheli, umlomo wakhe uthethe ngomlomo wakho, uye nawe eBhabheli. Kodwa live ilizwi likaYehova, Zedekiya kumkani wakwaYuda. Utsho uYehova ngawe, ukuthi, Akuyi kufa likrele, uya kufa unoxolo ngokutshiselwa kooyihlo, ookumkani bamandulo ababekho ngaphambi kwakho. Baya kwenjenjalo ukukusithelisa, ukutshisela, bakumbambazelele, besithi, Athi ke mna, Nkosi, ngokuba mna ndilithethile ilizwi, utsho uYehova. Wawathetha ke uYeremiya umprofeti loo mazwi onke kuZedekiya ukumkani wakwaYuda eYerusalem, yakubona ukuba impi yokumkani waseBhabheli iyalwa neYerusalem, nemizi yonke yakwaYuda eseleyo, neLakishe neAzeka, ngokuba kwakusele yona emizini yakwaYuda, iyimizi enqatyisiweyo. Ilizwi elafikayo kuYeremiya livela kuYehova, emveni kokwenza kokumkani uZedekiya umnqophiso nabantu bonke baseYerusalem, wokuvakalisa kubo inkululeko, owokuba elowo andulule ikhoboka lakhe, elowo ikhobokazana lakhe elingumHebherekazi, elikhulule, kungabikho umkhonzisayo umYuda umzalwana wakhe. Baphulaphula ke abathetheli bonke nabantu bonke abangenayo emnqophisweni, wokuba elowo andulule ikhoboka lakhe, elowo ikhobokazana lakhe alikhulule, angabi sabakhonzisa. Baphulaphula ke, babandulula. Emveni koko bajika bawabuyisa amakhoboka namakhobokazana ababewandulule bewakhulule, bawaxinzelela ekubeni ngamakhoboka namakhobokazana. Kwafika ke ilizwi likaYehova kuYeremiya livela kuYehova, lisithi, Utsho uYehova uThixo kaSirayeli ukuthi, Mna ndenza umnqophiso noyihlo, mini ndabakhupha ezweni laseYiputa, endlwini yobukhoboka, ndathi, ekupheleni kweminyaka esixhenxe, ze nindulule elowo umzalwana wakhe ongumHebhere owazithengisayo kuwe, wokukhonza iminyaka emithandathu, umndulule kuwe, umkhulule ke. Oyihlo abandiphulaphulanga, abandithobelanga ndlebe. Nina ke nibuyile namhla, nenza ukuthi tye emehlweni am ngokuvakalisa inkululeko, elowo kummelwane wakhe, nenza umnqophiso phambi kwam endlwini ebizwe ngegama lam. Nasuka najika, nalihlambela igama lam, nabuyisa elowo ikhoboka lakhe, elowo ikhobokazana lakhe, enaniwandulule, niwakhulule ngokuthanda kwawo, nawaxinzelela ekubeni ngamakhoboka namakhobokazana kuni. Ngako oko, utsho uYehova ukuthi, anindiphulaphulanga ngokuvakalisa inkululeko, elowo kumzalwana wakhe, elowo kummelwane wakhe. Yabonani, ndivakalisa kuni inkululeko, utsho uYehova, yokuya ekreleni, nasendleleni, nasendyikityheni yokufa. Ndininikele kwizikumkani zonke zehlabathi, ukuze nibe yinto yokunqakulisa. Ndiya kwenza amadoda awugqithileyo umnqophiso wam, angawagcinanga amazwi am omnqophiso awenzayo phambi kwam, abelelo thole alicanda kubini, acanda phakathi kwezahlulo zenyama yalo. Abathetheli bakwaYuda nabathetheli baseYerusalem, namagosa, nababingeleli, nabantu bonke belizwe abacandayo phakathi kwezahlulo zethole. Ndiya kubanikela ezandleni zeentshaba zabo, nasezandleni zabafuna umphefumlo wabo, zidliwe izidumbu zabo ziintaka zezulu nangamarhamncwa omhlaba. UZedekiya ke ukumkani wakwaYuda nabathetheli bakhe, ndiya kubanikela esandleni sabafuna umphefumlo wabo, nasesandleni sempi yokumkani waseBhabheli, yona leyo yemkayo kuni. Uyabona, ndiwisa umthetho, utsho uYehova, wokuba ndibabuyisele kulo mzi, balwe nawo, bawuthimbe, bawutshise ngomlilo, ndiyenze amanxuwa imizi yakwaYuda, ingemiwa. Amen. UYeremiya, isahluko sama-35. Ilizwi lafikayo kuYeremiya livela kuYehova ngemihla kaYoyakim unyana kaYosiya, ukumkani wakwaYuda, lalisithi, Yiya endlwini yamaRekabhi, uthethe nawo, uwangenise endlwini kaYehova kwelinye igumbi, uwaseze iwayini. Ndamthabatha ke uYazaniya unyana kaYeremiya, unyana kaHabhatsiniya, nabazalwana bakhe, noonyana bakhe bonke, nendlu yonke yamaRekabhi, ndabangenisa endlwini kaYehova, egumbini koonyana bakaHanan, unyana kaIgedaliya, umfo wakwaThixo, elisecaleni kwegumbi labathetheli, eliphezu kwegumbi likaMahaseya, unyana kaShalum, umgcini-mnyango. Ndabeka phambi koonyana bendlu yamaRekabhi iindlebe ezizele yiwayini neebhekile. Ndathi kubo, Selani iwayini. Bathi bona, Asiyiseli iwayini, ngokuba uYonadabhi unyana kaRekabhi ubawo wasiwisela umthetho wokuthi, Ze ningaseli wayini, nina noonyana benu, naphakade, ningakhi zindlu, ningahlwayeli mbewu, ningatyali sidiliya, ningabi nazo ezo zinto. Ke nohlala ezintenteni yonke imihla yenu, ukuze niphile imihla emininzi phezu komhlaba eningabaphambukeli kuwo. Siliphulaphule ke izwi likaYonadabhi unyana kaRekabhi ubawo, kuko konke awasiwisela umthetho ngako, ukuba singaseli wayini yonke imihla yethu, thina nabafazi bethu, noonyana bethu, neentombi zethu, wokuba singakhi nazindlu zokuba sihlale kuzo, singabi nazidiliya nantsimi nambewu. Sihleli ezintenteni, seva, senza ngako konke awasiwisela umthetho ngako uYonadabhi ubawo. Ke kaloku kwathi ekunyukeni kukaNebhukadnetsare ukumkani waseBhabheli esiza kweli lizwe, sathi, Yizani singene eYerusalem ngenxa yempi yamaKaledi nangenxa yempi yama-Aram, sahlala ke eYerusalem apha. Kwafika ilizwi likaYehova kuYeremiya lisithi, Utsho uYehova wemikhosi uThixo kaSirayeli ukuthi, Yiya, uthi kumadoda akwaYuda nakubemi baseYerusalem, Anikuvumi na ukuqeqeshwa, ukuba niwaphulaphule amazwi am? Utsho uYehova. Agciniwe amazwi kaYonadabhi unyana kaRekabhi, awabawisela oonyana bakhe ukuba bangaseli wayini, abaseli unanamhla, bawuphulaphula ke umthetho kayise. Ke mna ndathetha kuni, ndithetha ndivuka kusasa, anindiphulaphulanga. Ndabathumela kuni bonke abakhonzi bam, abaprofeti, ndibathuma ndivuka kusasa, ndisithi, Khanibuye elowo endleleni yakhe embi, nilungise iintlondi zenu, ningalandeli thixo bambi ukuze nibakhonze, nohlala ke emhlabeni endawunika nina nooyihlo. Ke anizithobanga iindlebe zenu, anindiphulaphulanga. Inene, oonyana bakaYonadabhi unyana kaRekabhi bawugcinile umthetho kayise awabawiselayo, ke bona aba bantu abandiphulaphuli. Ngako oko utsho uYehova uThixo wemikhosi, uThixo kaSirayeli, uthi, Yabonani, ndiwazisela amaYuda nabemi bonke baseYerusalem bonke obu bubi ndathethayo ngabo, ngenxa yokuba ndathetha kubo abeva, ndababiza abasabela. UYeremiya wathi kwindlu yamaRekabhi, Utsho uYehova wemikhosi uThixo kaSirayeli ukuthi, Ngenxa enokuba niwuphulaphule umthetho kaYonadabhi uyihlo, nayigcina yonke imithetho yakhe, nenza ngako konke awaniwisela umthetho ngako, ngako oko utsho uYehova wemikhosi uThixo kaSirayeli ukuthi, UYonadabhi unyana kaRekabhi akayi kunqunyukelwa ndoda yakuma phambi kwam yonke imihla. Amen. UYeremiya, isahluko sama-36. Kwathi ngomnyaka wesine kaYoyakim unyana kaYosiya ukumkani wakwaYuda, lafika eli lizwi kuYeremiya livela kuYehova, lisithi, Thabathela kuwe incwadi esongwayo, uwabhale kuyo onke amazwi endawathethayo kuwe ngamaSirayeli nangamaYuda nangeentlanga zonke, kususela kwimini endathethayo kuwe, uthabathele emihleni kaYosiya, ude uze kule mini. Mhlawumbi indlu kaYuda ingabaphulaphula bonke ububi endicinga ukubenza kubo, ukuze babuye elowo endleleni yakhe embi, ndibuxolele ubugwenxa babo nesono sabo. UYeremiya wabiza uBharuki unyana kaNeriya, wawabhala encwadini esongwayo uBharuki, ephuma emlonyeni kaYeremiya, onke amazwi kaYehova awawathethayo kuye. UYeremiya wamwisela uBharuki umthetho, esithi, Mna ndivalelwe, andinako kuya endlwini kaYehova. Yiya wena uwalese encwadini esongwayo leyo uyibhalileyo, ephuma emlonyeni wam, amazwi kaYehova, ezindlebeni zabantu endlwini kaYehova ngomhla wokuzila ukudla. Uwalese nasezindlebeni zamaYuda onke, avela emizini yawo. Mhlawumbi ukutarhuzisa kwabo kungawa phambi koYehova, babuye elowo endleleni yakhe embi, ngokuba mkhulu umsindo nobushushu abuthethileyo uYehova ngaba bantu. Wenza ke uBharuki unyana kaNeriya njengako konke abemwisele umthetho uYeremiya umprofeti, wokuba awalese encwadini amazwi kaYehova endlwini kaYehova. Kwathi ngomnyaka weshumi kaYoyakim unyana kaYosiya, ukumkani wakwaYuda, ngenyanga yesithoba, babememeza uzilo lokudla phambi koYehova kubantu bonke baseYerusalem nakubantu bonke ababevela emizini yakwaYuda, beza eYerusalem. UBharuki wawalesa encwadini amazwi kaYeremiya endlwini kaYehova egumbini likaGemariya unyana kaShafan umbhali entendelezweni ephezulu, ekungeneni kwesango elitsha lendlu kaYehova, ezindlebeni zabantu bonke. Waweva uMikaya unyana kaGemariya unyana kaShafan onke amazwi kaYehova encwadini, wehla waya endlwini yokumkani egumbini lombhali, nabo behleli khona abathetheli bonke, ooElishama umbhali, noDelaya unyana kaShemaya, noElinatan unyana ka-Akebhore, noGemariya unyana kaShafan, noZedekiya unyana kaHananiya, nabathetheli bonke. UMikaya wabaxelela onke amazwi ebewavile ekuleseni kukaBharuki encwadini ezindlebeni zabo, ezindlebeni zabantu. Bonke abathetheli bathumela kuBharuki uYehudi unyana kaNetaniya unyana kaShelemiya unyana kaKushi, besithi, Incwadi esongwayo leyo ulese kuyo ezindlebeni zabantu, yiphathe ngesandla sakho uze. UBharuki unyana kaNeriya wayiphatha ke incwadi esongwayo ngesandla sakhe, weza kubo. Bathi kuye, Khawuhlale phantsi, uyilese ezindlebeni zethu. Wayilesa ke uBharuki ezindlebeni zabo. Kwathi bakuweva onke loo mazwi, bankwantya, elowo ebheka kowabo, bathi kuBharuki, Simelwe kukumxelela ukumkani onke la mazwi. Bambuza uBharuki, besithi, Khawusixelele, utheni na ukuwabhala onke la mazwi ephuma emlonyeni wakhe? Wathi uBharuki kubo, Wawathetha kum onke la mazwi aphuma emlonyeni wakhe, ndawabhala encwadini ke, ndawabhala encwadini le ngeinki. Bathi abathetheli kuBharuki, Hamba uye kuzimela, wena noYeremiya, kungazi mntu apho nikhona. Bangena ke kukumkani entendelezweni, beyibeke incwadi esongwayo egumbini likaElishama umbhali. Bawaxela ezindlebeni zokumkani onke amazwi lawo. Ukumkani wathuma uYehudi ukuba ayithabathe incwadi esongwayo. Wayithabatha ke egumbini likaElishama umbhali. UYehudi wayilesa ezindlebeni zokumkani nasezindlebeni zabathetheli bonke abamele. Ngakukumkani. Ke kaloku ukumkani wayehleli endlwini yasebusika ngenyanga yesithoba, kubasiwe elukhambeni phambi kwakhe. Kwathi xa uYehudi abelese imiqolo emithathu nokuba mine, wayiqwenga ukumkani ngesitshetshe sombhali, wayiphosa emlilweni obuselukhambeni, yada yatsha yagqibela yonke incwadi esongwayo emlilweni obuselukhambeni. Abankwantyanga, abazikrazulanga iingubo zabo, ukumkani nabakhonzi bakhe ababeweva loo mazwi onke. Noko ke bambongozayo ukumkani ooElinatan noDelaya noGemariya ukuba angayitshisi incwadi esongwayo, akabaphulaphulanga. Ukumkani wabawisela umthetho ooYerameli unyana kakumkani, noSeraya unyana ka-Aziriyeli, noShelamiya unyana ka-Ebhedeli, ukuba bambambe uBharuki umbhali noYeremiya umprofeti, uYehova wabazimeza. Kwafika ilizwi likaYehova kuYeremiya emveni kokuba ukumkani ebeyitshisile incwadi esongwayo namazwi ebewabhalile uBharuki ephuma emlonyeni kaYeremiya, lisithi, Buya uthabathe enye incwadi esongwayo, ubhale kuyo onke amazwi okuqala abesencwadini esongwayo yokuqala, awayitshisayo uYehoyakim ukumkani wakwaYuda. Uze uthi kuYehoyakim ukumkani wakwaYuda, Utsho uYehova ukuthi, Wena uyitshisile le ncwadi isongwayo, usithi, Yini na ukuba ubhale kuyo ukuthi ukumkani waseBhabheli uya kuza eze, alonakalise eli lizwe, aphelise umntu nenkomo kulo? Ngako oko utsho uYehova ngokusingisele kuYehoyakim ukumkani wakwaYuda, ukuthi, Akuyi kubakho bani wakwakhe kuye uhlala etroneni kaDavide, isidumbu sakhe siya kulahlelwa ebushushwini belanga emini naseqabakeni ebusuku. Ndiya kumvelela yena nembewu yakhe nabakhonzi bakhe ngobugwenxa babo, ndibuzisele bona nabemi baseYerusalem namadoda akwaYuda bonke ububi endabuthethayo kubo ke abaphulaphula. UYeremiya wathabatha enye incwadi esongwayo, wayinika uBharuki unyana kaNeriya umbhali, wawabhala kuyo ephuma emlonyeni kaYeremiya onke amazwi encwadi awayitshisayo uYehoyakim ukumkani wakwaYuda ngomlilo, kongezelelwa kuwo amazwi amaninzi anjengawo. Amen.